Hello everyone, good morning, phung kaham. Welcome back to my channel. Happy Sunday, jotono. Happy Bomb Sunday. Happy nangma tini phungo bachai manlaiya. Akhrini thumani bo paiya, miya thumani bo paiya, wngkha tini phungo thui tongkha. Aima hini silaiya khlai. Jero sasong thanglaikha na? Thangkha? Chwng da bwkhani khalai khe da. Kaham khe khalai di do. Milik khe da khalai mano. Mano? Yo! Lailangkha mung philo. Ha? Obostha se nainani pani hai. Hai, ulo nainai te, ulo nailainai. Tabo ahai singkha back camera twi bagwi nung nini. Sari. Tuma. Khalaiya de. Hamya tongkha ko. Ani yang bukha ke yang chiprok chiprok wng tongkha. Chiprok dong kamo? Chiprok wng tongkha. Kaham khe khaldi. Do. Ha? Khaldi. Khawi di ta. Makhani rabai di. Kene kene yang kaisa yang kaisa khlai. Mai, mai. Hai rok. Rang, rang. Ha? Mairung rwnai? Om bai de mairung paina phai. Mairung. Tabi. Miya bai, miya ang. Beri kalang thangbai khe. Hey, photo, photo post. Good. Good. Church phaimani sokphaijakno kwlaio. Sobai sokya kho. Yang oro, oro no hakchal wngya yang twi phaimani. Oro no church. Haile yang tabolo nai tongdi. Ang church o habwi grano. Haini hai happy Palm Sunday joto bai. Tei kha kaham chibai ani bwkhaktwi. Lama lai lai church bai nai tongdi. Ani sara ni okhan tungkhlai bo. Ri chini yang. Berai nani. Aduh, koni na abang jeru sabo phaina phaidi. Phaidi. Aswk bwrwi kaham khe kabui tong. Makeup rok khlaijak khlai phaidi. Photo nalai tongmani photo. Abo se. Photo nalaima nalaima phone swnarwi berajak tapsa kwlai phaikha ba. Ai chini screen ordek thangkha. Ahai rok pala ta. Oh, dress rok change khlai lagi da. Ha? Girja o kwlai phaimani. Betha kani jak kwchak phunuk lagi. Aisim patapsa khamrok ang ba. Kapte kapte muktwi thangkha bamjagwi. Tho, dress change khlai lagi da. Tho. Bwsadi. Do, hiligi tongkha. Tho, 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 bwsadi. Hili bole paiya bole. Ah, my God. Jaksabai. Ha? Kalaimani? Tamo o? Sati kalaimani de nosto o? Mala kalai di bang bwsai do no nosto wngnai hwnwi kichingna naikha. Watwi phaiya sani, school thangya sani nosto wngani belai. School se thang manglak, sati hwnwi nosto wngkha wngkha ba. He? Bahai wng najakha. Bahai wngnai. Thangse manglak belai school o. Sati nosto wngkha wngkha. Kani kha kani, dislike nang. A few moments later. Ang nono kaisa manwi phunuknai, naidi. I will show you something special. Ding ding. Kau kau. No sini sini. Teta masa paikha. Tripura ni kaulom hayo, omo Tripura ni sister rok ni kau ta. Soba soba machakha comment khlai sadi. Tripura la kwrwi na je wansukmani. Tripura ni sister rok nalai tongo. He da, kwsa sajak. Twi kutung tungkha, twi tukulainai do. Tuma mani? Ma. Tamo. Tamo abo. Kichik, kichik, kichik. Kichik, kichik, kichik. Tamo kha. Wa. Tama sadi. Ha? Gari chalokna papa ni. Papa ni gari chalokna? Bike chalok manno? Chicken te. Chicken te bike do? Gari le biyang thangkha gari. Gur gur. Phali horka. Phal do hor. Buino, buino. Buino rohorka. Tiki kulai. Ang nugo. Ano nugo? Nugo? Nugwi tongo? Bo yang thangwi nai tongwi ang yang nugwi tongo. Bai khe nuk? Bai khe nuk? Kaham nuk, hamya nuk? Meanwhile. Hey. Hey. Nogo mo habya khu. Sokpaiya khu. Nugya balok khuna no. Nugya le balok la bwskango. Koyek din wngkha ta. Tini hai hai. Tini ya, miya o hai hai sokpai phima bo. Ah, ta suwak tiya. Kitai. Ha? Ang aro bahai tongo. Ang khumjangnai. Hingke nwng hayung nai ta? Nini mama hayung na? Ha? Mama no hai kwrwng kha. Chikit ang bwthang kha ang le. Hai ang ban, ano sibui rinai bo. Nini nono riwi rinai? Ano rinai bo. Non rinai sawo? Kalbari ni photo nungmani. Bini ma, bini ama hayung na phun. Nung sibo? Cha. Ha? Cha. Dada kim sile. Sabo. Ha? Amo sabo. Bobo. Ama. Sidi ang siniya. The next day. Tamo wngkha jagla bole. Ha, hai khe romdi kunla. Wngkha, wngkha. Wngkha. Wngkha dogan manwi hapong raja o. O tongkho. Tai wak bahan rok chuna nailai tong. Ya. Ya. Paijak. Ang bo tiro to kubai. O. Hai, tuma mokol khlai kha. Hapong raja dogan. Chini chati. Oh my God! Wow! 2000 years later. Hor 3ta, aichung 3ta. Borok nukha na. 3:37. Ta kiphilwi tong. Yang o light nuhun tong thano. Chingrik bangrik nuhun tong ma jaga. Chwng yang naro. Kwchalma yang bai yang onek chalo. Phung ai kha, ekbare phung ai kha. Tal tul kwmai thangkha, 4:42. Nahandi aro taising nukjak tongmansi. Ih, kobo, kisisa. Chwng ahai nwngnai tongkho. Sanjani simi phailaimani chwng. 6tani simi. Jilik jilik wng tongthano rwchaplaio. Tai o jilik jilik wng tongthano rwchaplaio, tai o jaga bo mondir wngna. Sogwila sogwiya kho. Chini halak. Tongthokmala tongthok jaga. Phiya ba network maya, net kwrwi. Kisa mano kok sadruk rok lahai ba net maya ta. Masli bazar o. Many months later. Phung kaham haino hai taisa. Tabuk kisisa o ang thumani. Tabuk longya thasingo. Bachai brush rok khlai mai chai paidruk. Mungsa phano vlog khlaina khlaino phone kwrwi kha ani. 5ta rogo ongkhor khna aroni. 5ta ongkhormani sokoi mala time naijakha. Phiya gari o ordek chologwi se naijago. Aphuru 5:12 de bwswk nungmani. Je gari cholai tong phuru kaphuru naimani. Nogo sokpaimani 5:20 rok sokpai khna. Twi tukukha, thukha tei kun phano silaiya mai mui. Miya o bo haino je diboro chai thangmani se. Tamo wngmo wngna. Wngkha ba horo to tai siniya siniya mai aro. Bread da tamo chakhana. Wak bahan mosdeng bai kisa aswk. Hingkhe hor hai phaikha. Nokbar o je tal hapmani nukmani. Chwngbo sal paphuru chole gari se wngkha wngkha ba. Sai manlaiya ta nuklaiya sal pama phuru. Sopaikha haikhe ayang la sokya phang phiya ba tang paikha waini sogwi kha ah jaga o. Je ayang hatai saka la sogwi. Sidu bui thang phainai rok sabo sabo jani rok phai hinwi sao. Aro program wngmani kisa kisa khorang khna kheno tai light nuhunmani je nok nai light nuhunmani aswkno aro para ta current kus kwrwi sogwi ya kho. Phiya ba lama rok le waisa rwngsa taisa hampra pis rikha ba. Aphuru le ha singwi tongkho. Hai phiroknai jat soman pasangya bo lama. Kisisa chwngno se kinsa haino japri kaisa chak drop aphuru tola ongkhorwi thangmani yang ni o se ja twisa tongmani amo bai onek kwchal mas tongkha aphuru bani. Hai rok thang phaikha ta tini le tini nuksnaikha dalajak wngkha ta haiphano miyani bai tinini bai. Date le poi thangkha ang, phiya miya je chwng dogan rimani din le Monday. Nogo saimankha na je saimanai rok wngkha Longtrai mela no. Tini to Tuesday wng thangkha aro sai phaikha ba. Ang vlog rok edit khlai gra tabuk salamani sal tongmani.